Tuchung Khanpi spot na. Kap L Khapuijang. LKYC Youth Club min. Football a first la nau hi ja hi. Ama tenin host abol hi ja, ama tenin hi. Kan put u hin. Hiche hi Pa Songil le aloinu ahi. Pa Songil le family ti uva damsot hen ti diu chu. Pa Songil le family. Damsot hen. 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 Pa Songil le insung mite. Damsot hen. Pa Songil le insung mite. Damsot hen. Le sam kit tau tia. Pa Songil le family. Damsot hen. Pa Songil le insung mite. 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 Damsot hen. Pa Songil le family. Damsot hen. Pa Songil le family. Damsot hen. Pa Songil le family. Damsot hen. Mipite ho, lungset tah in khut na behpeh leu hen phante. Bole samo nangin. Pa Songil le insung mite kan tia hile, damsot hen ibol kei uve ti diu hi o. Pa Songil le insung mite. Pa Songil le insung mite. Pa Songil le insung mite. Khut beng te. Opening prayer, Pa Onlam. Celebrations program date 28 March 2025. Host Upa Songin and family. Compere kei le nungah Choihoi hitan. Opening prayer, Pa Onlam. Welcome speech, President LKYC. Special number, nungah Thingneikim. Speech, Youth Club Game Secretary. Cum inauguration, Upa Songin and family. Speech, Pa Haomang Inpipu. Special solo, Golhang Mangminlal, chujou teng phatchaina le maicham semna Upa Haolam, local chairman. Chuchu tu jingvai i program diu ahin tun phat jong geisang lheh tan tun kipatna tao ding Upa Onlam kou ve. Pathen geldoh cheh in tao hite. Van le leiset sem, hatchungnung, matah kikhel tih neu, ka Pa Pathen. Pakai na lungsetna chan. Setna le malsomna, tahsanna eipe diuvin tin. Hichanga chu hatchungnung, thisan a lhatdoh Pakai na min theng pana kahung tao ahi. Amen. Tun phat ban anchal pei jeng u hitin. Welcome speech le presentation phat hung hi ding tan President LKYC ma phat na piu hite. Amasapen in phat mantam tah eimusah uva, ikin gumte ho boi le lai che thei jiuvin, damna eipeuva Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Chuta jongle, nu le pa te ho ahiuvin, chuti jongle khosung mipi ho jouse ibon chan keiuva, Youth Club in program neocha hung kigon, nisa sa lheh hen lang, chuti jongle toh le tham boi lheh hen lang hijongle, Youth Club ho ngailutna jal a hung kalsong nga, chuti jongle aphat mantam tah hin dalha ho jouse chunga kipa thu isei uvin, chuti jongle tuni nikho a Youth Club in cup kilahna chunga hin eihin loppi u, Upa Songin and family, amaho insung mi chunga adehset in Youth Club in kipa thu akisei in. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, cup hi Youth Club in sum le pai imacha kinei lou ahi jeh a hi kilom jou lou ding ahitan. Hihen lang hijongle, ngailutna jal a, amaho in Youth Club ngailutna jal a hitabanga hi ankong hen lang hijongle nasatah a amahon pan eihin lahpeh na jal uva hichan gei a hi Youth Club jong in ilunggel ingaito ho molmo tah hijongle hung kiboldoh hamham ahi ti pa hi mipi hon jong ihet diuva kahin phon ahin, chuti jongle adehset in amaho chunga kipa thu akisei in, chuti jongle seima bang uvin, nu le pa te ho ahiuvin, chuti jongle khosung mi ho jouse ahiuvin, iphat mantam ho, itoh ding, itham ding ho jouse in dalha uva, Youth Club ngailutna jal a hilanga pan ihung lah cheh jeh uvin jong ichung nabonchau chung cheh a kipa thu akisei in, chu tuni nikho a hi cup iloppi teu ahilou ahile Upa Songin le insung mite hi Youth Club in jong thilpeh hoi tahtah ahilou ahile amantam tahtah jong kapeh nom u ahin. Ahinla Youth Club ihetsau ahin, sum le pai hahsa ahilou ahile imacha hi ninglhinna umlou ahi jeh a chu kakipah lheh jeng vang uva chu ipi titi ding ham kadei tah u jong ahilou ahile kakipana bang tah uva jong chu kalunggel bang tah uva jong kaboldoh jou lou, imacha hi peh jou jong kahin nei lou diu ahin. Hihen lang hijongle kabol khamkham uva hi amaho jong lunglhaisel a eisanpeh diuvin kahung tauvin, tuin thil dang jong hasei pou tin nisa jong asa in, chujeh a chun thilpeh peh dinga lom ho chu loi lamkai hon hin choidoh uvin tin, cha chu kahin peh le keima phat hung hi jing ding ahi. Cha chu pen hi, name plate pen hi le secretary pan khatvei simdohna hin nei le phante. Hin simdoh paipai jeng kate. L. Khaopiang Youth Club Cup Celebration Program. Shri Upa Songin Kipgen family, Khanpi Chapchar Kut, goal set a football boys first prize kilahna a neiloppi jeh uvin hiche thilpeh hi LKYC ten mangmo thilpeh in kahin peuve. Tule maban in jong nang le na insung mite Pathen in ahin phungvuh jing tahen. Amen. SD Thangtinlal Simte President, SD Sehminthang Kipgen Secretary. Dated L. Khaopijang, 28 March 2025. Sepi Niamsao. Entang. Jansato memento. Youth Club in kipana jal a kabol thei khamkham u. Hichan chu kahin bol u hin tin, bol khel aum ahi jongle kihethem u hitin, kaphat manna hichan chu hitante. La in halpe diu hin, tun lasa ding artist nungah Thingneikim ana kou hite. Abana dingin Speech Youth Club Game Secretary pa ana kigon a phante. Inpi te ho, lungset tah in khut na behpeh leu hen phante. Aban hi speech wise. Kipa umin, mipi ho jouse. Nabonchauvin amasatah in vaipha. Kipa umin, tu chunga Pathen lungsetna kidang tah ichan uva, iginchat phah lou le igel phah lou peh uva, hitobang pachanna lolhinna hung kinei hi, khosung mite, iboncha kei uva ikipa soh kei diu hi kagingchan, chujeh chun khosung mipite ho, eikipana hung kipa ho jouse, club lamkai ho jouse thalhengin, nachung uva kipa thu kahin sei kit in, tu chunga Youth Club kavaikon dan hi, keiho hi hitobanga lolhing dinga hung kakiginchat mong mong lou ahin, atom thei penin, neokhat hin kisei le, ache dinga jong hi, hou jong kana kihoutoh thei lou ahin ahinla, loi le paite ho, football kichem ho hen lang, ball beng ho hen lang koi hijongle, thungai nau le sport lunglut nau, thanopna jal uva kahung kalson uva ahile, Pathen lungset in eingailu diu, ahiloule khosung ngailu mi ina nei nalai uvin, loi le paite, Lamka langa football ana kichem jing mi li ham khat chu loi hon ahin pui le, hiche ho toh chun kahung kibe be uva, hita chu kahin peh peh jing u ahin. Kahin peh peh uva le, vang le vang kitoh a chu first kahin la u ahin. Chuna chunga first la ding aha kitup dan dan chu, kei jong chu khatvei out throw kasei chu achop toh, apai katho le vo hen o, lensang chu chu lhang e ti talou. Chan geiya chu pan kila hin, ei chun se lut di got, se galkai di kagot nalai hi vanga chu goal koma kipal pan na kichoi lha hin. Tu chunga chu them them ong record kabol don kipal pa jong final peh peh na ball itiang peh kha ham. Kati khan pi tiang, alungdong jeng thovin ball keh ni aso jeng hi kipal pa. Ana na sei jeng hin, nahung mu lou chu jan lai chan hin. Tu chung kakichem u chu, camera shooting kibol hen lang, kive hen lang, la nuijat na um a, um jeng thei hin. Ei jong, football mi tah chu kitho ana hi di dan ahin. Khatvei hi ball kapui, kapui, pui jin. A goal sut di chu kipal pa ta ei bou kihi ta. A ball akipeh goal ikal kah a um. Asui jeng di la hithei lou. Iloi ho. Asun diuva kapeh le lam ho lona ji he di lou. Hiti pi a chu kahung kichep chep uva le. Pathen lungsetna, lolhinna pachanna kahin mu u ahin. Chule, tu jingkah, jingvai phatna. Ametarel khosunga, khosung khat, veng sung khat hiuvin, songpi songchan atheh banga chu tuni nikho a hi, keiho Youth Club hon tohgon kahin neina chung uva, nu le pate, pon angaina a pon hin tohdoh a, ahiloule, touna angaina a touna hin tohdoh a, ipi panna thei jouse, ahung pang ho jouse, nachung nachung cheh uva hi, ahiloule, nachang nachang uva hin kipa thu kahin sei jou lou maithei u ahin, tu jingkah phatna hin, hichea pan hung la ho jouse, nachung uva, Youth Club lamkai ho jouse thalhengin, kipa thu kahin sei kit in, tu chunga Khanpi Sport a football first kila hi, kei kahet pen dinga chu kap lop ma dinga tu chung hi apatna ahin, khosung min a dinga, khosung min chat mong mong a dinga first kila hi kei hetna hi anina ahin, khat pen hi Khongbung a volleyball boys a gala u ahin, tua tu chunga hi ani vei channa, football boys first kila dinga ani vei channa ahin, chijeh chun, tukum sunga football first kilahna, akum sunga lamkai ho jouse jong chu amin min u le a portfolio ho chu hin simlhah thei chu ahin, ipi hijongle idamna uva le nilhah program jong aumin, nilhah teng jongle seikhel bolkhel um a le, kithah bol tiuvin nisa hung asa in, tu jing vaiphatna, keiman kahin seinom chu, sei ding tampi um jongle, sei ding tampi ho chu nilhah teng le phat jong um tho nalai jin, nisa noiya kiphopho jong hi anom ahin, hichan chu achom thei lampen a kahin phondoh hintin, Youth Club nungah gollhang ho, eima jouse hi, ikithungaina jal u ahin, chule, itom ngaina jal u ahi, hiche jeh a le, chulai a hi stage idodoh thei uva, chulanga hi, cup lom ding eiloppi diu, atum mong mong a eiloppi diu, mi inei u hi, Youth Club nungah gollhang ho ipan hat jal u ahin, tule mabana jong chusanga hoijo le phajo a, Youth Club natohna langa hihen lang, ipi lang hijongle pan ha la la dingin, Pakai minin kitem uvin, seikhel um le kingaidam utin, ti chu, keima chule, hiche jouse chu, kahin seinom cheh chu jengin, ipi le keima phat chu ichan chu tante. Khoi beng ute, mipi ho. Phat bana nachal pei jeng u hitin. Cup inauguration phat hung hi ding ahin Upa Songin and family. Chujou tengle chun speech Pa Homang Inpipu phat hung hi ding ahi. Tun Pa Songin in phat hung kilo tale phante. Kabol kha, katoh kha, kasei kha jong ahipon. Club hon nei ngailut nau jal a, tunia hi kasei kha jong hilou, katoh kha, kabol kha jong hilou. Tong ding, bol dinga, sei dinga, neihin gon u le, kalung adong lheh jengin. Hijeh chu, ajeh chu lamkai ho kagadoh le, joi beh nan sap ngai e atiuvin. Joi jong, eitia jong, neo a pat na khatvei cha hung kisam kha nailou ahin. Hijeh chun, sap tei ding atiu le. Khatvei chu in sap mu hung ngai in tin kakijih doh sah jeng ahi. Akhuti lou va hile, isap kha, ibol kha hilou jeh a chu. Athucheng chu, ajou le seikhel thei ahi jeh a chu, kiseikhel hen lang hile, ijoi sap lou um kit lou ding ahi jeh a chu. Chomcha, althetna chu, hin sei ding ahi jeh a chu. Le. Ipi hijongle, tuni nikho a, Khanpi Chapchar Kut ana bolnauva, sport ana sonauva, kilom lou tah tiu tin, Pathen panpina jal a kipa um tah a, football boys a first agalah nau toh kilhon a, tuni a lom thei a i um nau chunga hin, mipi ibonchauvin, aum kham kham, nisa sat jeh in itam thei pouvin, aum kham kham ibonchauvin ana ding u hitin, cup hondohna ana nei u hitin, ajole khatvei joi sapna ana nei u hite. Mipite ho, khutna beng ute. Hin sei inge, joi na sam ute. Phata, phata beta, phatante. Kei chun khatvei toh sap dam katin. Khanpi Chapchar Kut 2025 football boys first goes to LKYC. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Le, kipa um e. Hichan chu seithei lou, bolthei lou puma isei nau, ibol nau hin tin bolkhel lam le kingaidam u hite, kei phat hichan chu hitante. Aban speech Pa Homang Inpipu. Kipa um e. Asang le na. Kipa um e. Pu le veng eipeh uva, eisempau Pathen chunga kipa thu phong uvin. Chuteng le nungah gollhang ho chunga kakipana avel kahin phong kit in ahi. Chuteng le hitobang phat pha eipeh uva hi tabang loupi tah, gollhang hon kum hijat pi hi tabang la, cup la kha louva, ahin lahna thei ho chunga kipah tah a, naote ni hi Agin tenin adam lai sung do hon kiti le, tabang hi loupi tah, nungah gollhang ho kineppina le nu le pa ho kinepna thei a, cup lopna te ho, program ho ahin semdoh thei hon jin, amani chunga jong kakipana sangpen kahin phongin, hiche ho tabang hi kimkhat gel leu hen, kibolna hi kinoise ahilouleh iti lang hin ila jiuvin ahipon, nu le pa nungah gollhang ho kineppi thei a, Pathen in phatthei abohna chunga, ama jong adam sunga dinga hitabang thilpha bol ho hi mihem a dinga thil kipa um tah ahi ti hi kaseidoh nomin. Nikhat teng jongle adang dang jong khomite ho hitabang ho hi chang thei dinga panla seh dinga tohla tham henlang, nei le gou jongle hitabang damlai sung doh kidohdoh thei dinga pate nute ho velin kitem kit un ahi. Nungah gollhang hon ahin kineppi thei a, apetpetna na ahin tohdoh thei ho hi Pathen jal ahin. Hiteng le mihem a dingin jong damsunga seimang lou, a insung kipana hahsatna hijongle Youth Club hon nasuhmil lou diuva record akibol ahi ti jong hi kaga seidoh nomin ahi. Kipa um kasa in, Youth Club ho seh hilouvin, nungah gollhang ho seh hilou, pate jouse, nute jouse hung akikipah in. Hitabang ho hi mi kimkhat in kigotna tabang a la in ahipon, anei khamkham a ahin bol a, lhingsetna ahin bol hi, eihon ikisuhlhing lou le, eiho thu ahitan. Iboncha keiu insung a mipa, nute thalhenga kipa thu kahin phon kit ahi. Sei ding tamtah asei soh tauvin. Nungah gollhang ho henga kipa thu kahin seidoh nom kit chu, ipi jongle lungkhat thakhat na hi nadin khom jing uva, Youth Club khanglai kiti hi achena kibang ahin, nu le pa ten nangho bei a hi insung program jong kagon thei lou, khosung program jong kigong thei lou ahin. Hijeh chun nu le pa lungoina nachondoh jing uva, khoheng khosa sport a nache teng jongle, u le nao vetton thei le, na umchan u, na khanchan ho hi, min akilah ahoi theina, ahoi penpen a, min akisan thei dinga khu i umdoh tei diuvin, nungah gollhang ho i kitem un ahi. Neh le don henlang khamna thei ipi jongle, khangdong hinkho hi, ahithei chan a kitimdoh a, neh lou teitei ding, chep le mum gei a hung hi kitimdoh ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Khangdong hinkho a naboldoh lou chu, mipa nahung lhin a, minu nahung lhin nung le natohdoh ding imacha umlou tahsa lhagao va. Houbung kineppi thei le, nu le pa kineppi thei a, nungah gollhang ho, pan nalah jing uva kipa ni henlang hahsat ni jongle, kipah tah a hinkho iman khom jing diu ahi ti hi, nungah gollhang ho, nu le pa ten nakineppi nau ti chu hin, chomcha kahung houlimna ti chu hin tin, seikhel um le kihethem utin. Isei khah ho hi, chung Pathen phatthei eiboh peh untin, Khaopijang khosunga dingin, ibonchauvin damthei nei tahen, kipah e. Mipite ho, gabeng utin, tua hi special solo gollhang Maminlal aman pha mun. Ama neite dingin na aum. Lolhinna le pachanna, golvah loupi kimuna, ijakai hi Pakai jal ahi bouve. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, hallelujah, amen. Pakai chun lolhin theina apeh jin. Lolhinna le pachanna, vah loupi kimuna, ijakai hi Pakai jabol ahi. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, hallelujah, amen. Sa a tao angai, thu le pa lai jong chun jabol angai. Genthei masan khun nu masan. Lolhinna le pachanna, vah loupi kimuna, ijakai hi Pakai jabol ahi. Vahchoina, thangvahna, choi-atna ama a, vahchoi ute, hallelujah, amen. Vahchoi ute, hallelujah, amen. Hichu loupina choi.